Paftai le tua, te tamai le fiafi. Moni lava upo le mātou pese le fiafi. Ona o lava Yesu, mātou te manui ai. Na o e mātou te manau mia, mātou te mawai le ola. Ona o e so swani. Ona o e le labeai. Ona o e lava Yesu o le whao le tanga. Na o e te lawe ia mai mātou, mai mala mapupo ngā le nei o langa mātou ti ai. Na mai sei pe ona mātou suina le fiafi una o e whaamali e neo mātou loto. Only you, Jesus, can satisfy our souls. Au te li aso mātango fie. O te tai mai malo, o mai o i mātou. Mai lava le tau si o mai le fiafi. Au te lau tau singa i mātou. Mo voli yaso mātango fio whaapopo mai yaso le mātou ola. Mātou te whaafitai atua i ono me uma le tua. O le fiafi wa e whaamano ina fwole nei taimi mātango fio mātou o mai ai. Mātou te wholofola ma hao awatu la upu. Whaanolongo fo i mātou uma se e whetalai mai. E ala le whaonga ina o mātou tangata. E mese o awala we sauni e o tuai le tua. Ai lato uma o ia mwhai ona whaafonga ma whaanolongo mai le fiafi. Le tua mātou te talo. Na mātou te le o atu le whanua e na rue ina le suoto sina mātou wala watu. Se whaasafua mai ma angi mai le tangi mālua lo nganga pa ia i lungo le whanua o mātou loto. Na ia whaasusui na ai na ia whaingofia ona o ielau upu le fiafi. Na mātou whaalongo fo i le tuela upu i e lofa ma. So swani mai na ia malama lama le tuai mele o ielu mātou loa. Mātou suaina fo i le ele suoto sina le fiafi le whaongaina o mātou o langa le tua whaamole mole. Ia mai ele whautauta, mai ele ata mai o le poto mai atoe. Whapea nao na whaiela o ngā luenga. Ina ia maua le selenga, maua ni nganga, maua fo isi whaamalosi, maua si swani. Foto mai mafua mai le whanua la upu le tua. Whai mwhamnianga mo i mātou la wa fionga le fiafi. Talo whamni e o tangata. Amni e nisio mamai nisio. Pupunga tia le tua i mala o le tino. Maisio meo lo tutupu le neiso i whanga. Ia o te elau whamaisenga malau. Whamawhanwhananga le fiafi nisio lo whiangaima. Malau pa ia lau fio le tua i tonu ainga e pele. Talo i lau whamawhanwhananga ma lau whamaisenga. Na i o mātou ainga. Uma whalinga luenga le fiafi le tua. Tu mau pe ia tu elevi inga, le whamanu, ma le whanitanga. Iasa uma e o lawa le whamabau. Amen. Ia e, patalo whatu le fiafi lau whasausonga Samoa. Le fuua tātou maua le avano mātungo fiu te tai mai e le tua i tātou. Toi whao wina fol tātou Paul Klame pe ona masani asun fote tasi. Ia o tātou Paul Klame nei pe ona masani ai tu le Upega ile Loloto. Au auna toi fo ile to auna le Poni Fonoti. Ia wa lava le soso atu o le whingalo le tu ala le tātou mta upu. Au fo ile upu le tu le fiafi malenganga maulalo malenganga. E tomo i le fifia e au auna i le tua ia tālu sia o le a tātou tau whaitufi ma wai fo i ia tātou whalmanga mātango fie ma le lei so swani le o tātou o langa whalenganga fifia la fo ni fiafi whatalo whatu e le pa i o Samoa i ona tupu mai e le ngata fo i leo nai o tātou tamamatina mātutua o lo whapenao na tāpoi mai talo fatu ya tau malol talo malol tapuai talo fai nisi o lo maua mai le nei fa nei Paul Klame i tonu mo tanga singa so lo fatu o toli ai o lo maua i mai ultino lo fatu le tua ma pa ya tulan fa malo longa ya tau ngata foi le fa talo fai nisi o lo tonu fol pui ya ngata foi le o nisi o ngalu le nei fiafi malo lava le ngalu Fatalo fati a tau ele ne fiafi le soafa Yesu
Ia e mantua fo ile lasi o si o tātou tunu o lo whapenaona no nofo mau iso o se tunu. Turu inga fio le neilo langi tātou te iai whatalofa tu atu tau. Po whesea tunu o lo e mau o mail tātou por kalame le fiafi whatalofa tu atu tau. Swafo Yesu le tātou li. Whatalofa inisi o lo o whaiona malanga mai tonu au ki le nei. Wala fo ia whalawalawe ia ma asi singa i ainga. Whatalofa tu atu tau. Ele le fiafi manuia fo ia taimi ma solo va penao na mo wai nei to e tele watu mal manuia i atunu ia ma ainga lo fa penao na no fo ai lo fo le tu ma fa manuia tu ia tu tau ia fa talo fo se tasi taimi mo mo nei ta e fa longo me nei por kalame tu o le Upega ile Loloto fa talo fa tu ia o e malenganga fifia malenganga fa lalo manuia le tua ia to e tu sol tato maftanga ia mai se o le whalongolongo i le upo le tua le fiafi watalo fo le fionga ia teito ia uma se lua tu fo le fiafi ma le wauna ia a o to e sea ia le sunga ia sau ia ona o le la upa ia fo ia le tua i le tua a lo fo le tua mfa mawhanwhana i le uso ia sau le atalii ia mai se fo ia le tina ma le whanau ia ma le ainga toa tu sai ma le to ese o le tina ono le aupa ia le tua ia le tua le nei fiafi ia fai fo i o le nei aso so whanau so soifua i whamnui antu le porklame a le tutu o le Upega ile Loloto ia te oi le aso i lo aso soifua o nisi aso stele mo inte usanga stele i lo soifua e whapopo le tu mwha manui antu ia te oi i vaenga ese o le soifuanga ma leo langa o lo o Whapenao na whenga i moe, ia o onga, tiu te kalisia, tono ainga, ia whamanuia le tua ia tu tau. Le fiafi ia le a tātou o e whaawau le upo le tua, le fiongo pa ia le tua. Ia o lo tātou tiltal no i whailonga. Tara fo le pō muli nei e tau whai nei e whamai ai ia. Tātou amatai le sisi tātou por kalame. Fo le fo i vai aso le ang fo nei ia mi se fo i wala tala sa tama ia tatu baba ia tu ia pe last time ia le am fo tatu tala no fa tau ai le aso to ina le aso tama le nei fo le langi il tau o tama tonu ainga ia o fai fo fa fonga mai ia tama i Samoa ia le aso na filen fa tau ai ia fa tau ina ai le to asa tama lo fo le tua manui atu e ui antuai ia lo fole tua ma manui atu ia tu tama uma i Samoa pe fai o mafuta ma le fiafi o le tatou taupu le fiafi la tatou se atu i se tasi o whailonga lo tau mai tono le upo le tua tu si matei o lo taupu lusu mal fa salo le sa pa ia ile fai unga la vol tatum ta upul vaso lente nei ale la tatu fata wina le fiafil nei amata il tatu ta upul le fiafil nei olo fa penauna a wina Yesu le fai upu e se fulu ma le lua na fa pea e mali lili loto o tangata tu tele ona ua tupu tele o le ami o leanga. Whaipuna le tātou te fia wha tā waina le, fia fin lei, e le amatanga o le tātou mata upu. The love of many will grow cold, because lawlessness will abound. Mai o le atupu tele, mai e maali lili loto tangata e to tele, ona o tupu tele le ami o leanga. A leipe au whaasa mo sa o ina lava e tusa malfa Britania. E maali lili alofa, na fe malfa Britania, the love of many will grow cold, because lawlessness will abound. A whaasa mola, e maali lili alofa, ia po le loto alofa fo, o tangata e to tele. Ona o le atupu tele le ami o leanga.
Pei la mono tātou moli mawina i le vai taimi lei tātou te ola masoi fuai. E leo se me tau whailoina pe tau tātou te o sa ili. Le ai o lewa ai o tātou mata. E le matau tia o le tupu o le amio leanga. Whamai le ia upo Yesu. E tupu tele. Abound ruinga i matua whaate tele. E whaate tele le tupu o le amio leanga. E grow. E peo le la au mawhala. Le whamai grow gold lo nuinga. E to tele o tangata. O le a maalilili o lātou, walofa i le atua. Ona o le a tupu tele, ia le a mio leanga. I lunga o le funga i lele. O le mata upu e lusu mal whawhau po suma le lua peo no whaitauina. O lo iei upu ia. O lo whataua mai ai i le upu ne o le lofa, the word love, emphasizing in this particular verse. O le whataua mai ai le upu le nei o le alofa. E uia o le whailonga, o le whaingoa o le ua tupu tele le amio leanga, yes. Ai a tātou wawa i le afa o le whai upu. Ua maali lili alofa o tangata e tele. Ona ua tupu tele le amio leanga. O te lo le upu tāua na ina. Ona o le a whaina i tangata. O le upu ne o le alofa. Ua maali lili alofa o tangata. Ai maise a tangata whātua. Tangata lolotu. Tangata kirisiano. Tangata tonu wana o le ai whaasino i ai e Yesu. E maali lili alofa o tangata e tele. Aisa. Ona o le a tuputele le a miolanga. E lua lava enga o le whailonga lea. Leipe a tātou whtango fie vavai ni vaenga se lua. O le momua, e tupu tele le a mioleanga. Lawlessness or iniquity will grow and abound. E tupu tele, malemelo na lua. E maali lili a lofa o tangata e to tele. E mafua na maali lili a lofa o tangata e to tele. Let's say, Christians environment. The circle of believers and Christians. Tangata ia whaatautonu e Yesu, tangata wo ese. Tangata whamau maali lili o lato o lofa. Ona ua tupu tele le amio leanga. O le tupu tele o le amio leanga. Pe ana o tātou tāua. O se meo lo tupu i le lalolangi le taimile. A o lo tupu i fafu atu le kālesia po le tali o li o le fatu tuanga po tangata le tonu. The circle of believers or the church. O le tupu le amio leanga o lo tupu i fafu. Ile lalolangi. Nā le fatu tau i Yesu. O tupu tele le amio leanga. A o le mea la e se le tau tele o le whamanatu me Yesu i ai tātou tangata loloto. Le melo na lua. O le maali lili o alofa o tangata e tō tele. O se mea o lo tupu i to tonu lao le kālesia, e lo fafo. A o to tonu. Inwards issue. O le outwards po o fafo o lai tupu ai la meo leanga. A to tonu o le li o le to tonu o le kālesia. O i tonu ale tupu o le fafi tauli. Ua maali lili. Alofa. O tangata e tō tele. Alala me utup. Wa toea ngai e se ai tangata whaatua tua e tō tele ma toi fo i atu i le lalolangi. E fesoa soani ma tua whaamumu whaatala li le afi o le amio leanga o lo mumu i le lalolangi. Toi foi. Lo inga sai tu tonu. Afa mai Yesu wa maali lili. Tatu tala noa la i le memo mua. Tupu le amio leanga. O le fisili, ai sea le mea ua tupu tele ai le amio leanga. I le lalolangi i le taimi nei. Awane ngalo le tatu te manatu afa pea o mea ia e fato atupu tu tono le fitu tau sanga o puapua. Yes, that might be right. But let's consider
The time that we are living and exist right now. Taimi ngai tātou te iai. O la stato vai e lulangi. O le ai, tua tupu le amio leanga. La me tātou te pole ai le tolu mo le afa tausanga le ai, fa me o pupuanga mama. Po le vaenga lona lua. O le whaati ngā le fafini. Tātou manatu i le vaenga mua le whaati ngā le fafini le afa nau. Le tātaua. Taimi nei tātou te iai. O le tātou te vaia, le tupu tele o le amio leanga. O le fisili na, aisa ua tupu tele ai le amio leanga i lolangi, fisili na tātou te fiatalia. O le tali, o la ua tali ai lo sai lili ai. Wa ilo le ti Apollo. Wa lata mailo na iunga. Because the devil knows that his time is numbered. Wa ilo le ti Apollo wa lata le taimi e fio me Yesu e faa umalo na taimi. Tauli e fo e fio me Yesu o le sile na task ha Yesu e to e fio mai. E le ngata o lona malo le lavea ino Israelu. Ai le ngata foilea. E tu ulti Apollo i le mele taone iai o fea. O le pafi e whavau. Umailo le ti Apollo. Se longa e lesi ti Apollo malolangi. Fito a lesi ang sala. But as long as the devil is existing in the world, iniquity will always be around. Iai fo i male amio leanga. Welo le ti Apollo wa number e le atua o naso. Leo mai ai male mon ai male profeta pipelo wa namba ele atua aso wa lata. Lona wingala. Ua matua isawa lalti Apollo ilona asa malona ma ele ngā, malona ma tele. E sau ina ia fa umatia so se tangata e tau mai ele awala pingi. So sesi, so se ainga, so se ekalesia. Te vai le alo ti Apollo tono ekalesia o ainga o maftanga. O nuu, le alua i al te Apollo e tau mwhai ta lepe mwha leanga le teimi lei. Wa tupu te leila ma le amio leanga. Nau ta ua le vaso lea le, tūlanga o le numbers o whale pui ma pangu tā, tangata whale pui le wei lo langi ma tautia. E o oa i a New Zealand si ta mai New Zealand, toi titi ase fulu tolu wafe. O la te as fulu tolu wafe pangu tā i New Zealand lava ia. O se sila, that's one of the indication of iniquity abounding in the world. O le amio langa umutu atupua. O le lalolangi ia ua whaitau miliona. Lata sulfa miliona lenga tata o le vaso le tene. Tu fatasi o tangata o loo, tu tonu o whalpui, talo whai. Tata u tele whai tio pe tusilima, ai talo whai. To tele o nai o tata u tupulanga, whanau. La lova o a Samoa. Lai tu tonu o le whalpui. E le mana na o tamaiti o tu tonu o le whalpui. Ai ona ua la vea i a ua sa tani. Ona whainga e tau mawhai matua whaaleanga lava le tangata. Ina ia lea o ngā aso lona o langa. Ai alue ola le whalpui. Ai alue ola i se o langa restricted, sai tia. E le mana na o i tātou e o i tātou whanau i no whakaisa. O le fau, le whawhalonga New Zealand le. Am taonga le tau sanga, whai ngā malo le tūlai mai. Tala noina le toi fau o nisi whalpui. More jails, more prison. Aisa, langa whoku kumu whalpui. Kau lengi, ngi me ngofo isi pa onka, ale solo tua tonu tanga te tono whalpui. So ese la le mtau tia. Ale sau sa tani le zawai. Tupu tele la mio leanga wai. Wailo sa tani wa lata o naso. Mo kwa sau ai longa ika. Lona ma ele ngā. Mai mo pe telo lon tau pe lima lon fai pe valu. Ia o tau fa au tauta. Ma ia o tau mātala. Ona o le, oile, satani. Ona o le o lo fai o tau mo na fili. A wai fa mai Yesu. Ele ai ama se fili ia o ka koe kaunga iai sos ngā ka ole lalolangi. Ele taunga Yesu na fili ile lalolangi. Sisi uso, sisi tua fini. Tasi ale fili o le tangata e ola. Oi, satani. Ele ngata foi leo o ngā Paulo. O ngā Paulo e fia Roma. A le Efeso lo na mtau pui ono. Tātou te leo tau matangata. A le tātou te tau mali sili o fai pule o le vani nimo. O nganga leanga. Pau anga le fili o tātou. Ai hao, e fiengi o fili o iai.
Fia ngisi ke lo wha mangaloa. Fia ngisi o le ita iai. Wa e le fia wa ai ai ai. Ai tasi ale fili le wha mai Paulo wha mai voi Yesu na o ai. Na o satani. Na o nganga leanga ia tam whai leo mai whaasanga. So we are waging war only with the devil, not with your brother and your sister. Ele tau. Ele ita fua lesi lesi. Aisa. E mai mawal kei mea lue loku. Maka pua i sisi ili mai wha mai Yesu tu lau tau langa i. Alu wha lei mulos. Nga sa ole kia lue ka pua. Ape lau tau langa. O tātou Samoa. Oka mo le loko wha mangal. E kei loa i lunga le Facebook. E te loa i lunga le media. Oka. Tō mai o lotu. Sole o ngana ma me. Oka ma kau kia. Me ngai tau ole heresy. Ele ufa Britannia. Heresy. Lono winga. Ole me pepelo. Ole me ele moni. Olo walu te tūlu mo le tua ma ta puai. Ai le moni lau mea lai whai le tua isa. Langa lai te ita ili stangata. Lai te ita. Lai te ino. Te le loto wha mangalo. Whamaila ia leo, te wha umatu upua, a petelo mo mo petelo e limon whai upua e wadu. Whamai ona o leo lo whai o tau mono fili. O le ti apolo lea. O lo whea lua luai. O ia e sa ili se tasi e aina e ia. Ia o tau te e atu ia te ia. Ma ia mausa li o tau i le wha tuatua. So the devil is roaring around. Mo le ngu solo le lionga lai. Ke kangi mo le lionga le kai opo isa. La vo sauru sa kangi so ese si fa leang. Aina ia, lupunga aina nge fa leanga ina ta lepe. Famailia ia o tau te ia te ia, ma ia mausa li o tau i le wha tuatua. O le veseli Kirisiano, o veseli usum tua wafeni. Po wha longo e hata atou tangata Kirisiano i lea fautuanga pe te rupele ai. A tonu lava o lo wha longo i ele tele o Kirisiano, ma wha tāwaina. A ole tō tele fo i o tangata Kirisiano, ma tangata e ole loto. Ole matua mea noa na mea, ole a mataala i le ti Apollo, te, ma aua ne i tuina i eisa ava noa. Na te whaatau ngā ina ai pe aina ai i tātou ina ne i whaatama ia i tātou ma mawhtanga e le te Apollo. O lale melo o tupu tono e kalesia, tono a inga, tono nuu ma sos whaala puputonga. Mai sea tono le kalesia. Ua wha upu mai Yesu e maali lili a lofa o tangata e tō tele. Ona o le a tupu tele le amio leanga. O le alofa ai le o le loto o le o te whaitu ai peona o whaitu. O le alofa. O le ale tu a i ngā alofa o lo sao noa i e sui. O le alofa wha le atua ma le alofa wha le tangata. O le agape ma le thilos. Alofa i le atua ma le alofa foi i le tangata. Aisa. O ngā Yesu le matei o lusu ma lua. O lo iei saunoanga Yesu, ia e alofa atu i le ali i lo atua ma lo loto atoa, ma lo manatu atoa, lo malosi atoa. Pamailia, o le polo inga mua le na, fo le atali Yesu le fisili le li, fo le o le ngalatu fisili a Yesu, po le al polo inga sili. Pamailia Yesu, ma le lua, and the second law, love your neighbor. Le luinga, o le agape, ma le thilos. E o whaatasia, wa e whamei te alofa i le tua, a i te lo uso, wa lea o ngā. E whamei fu e te alofa i le uso, a i misi le tua, wa lea o ngā. So, those two kind of loves always associate one another. E ka kaunga o whakas. Ia atono te whamei siri ale alofa i le tua. E te lo, ngai ia o ngā la apostolo Ioane. A whai e te whai mai e te alofa i le tua, a e ino pe te ita i lo uso. Whamei lea. O le pepelo. Kwa pa ili tahua ia Ioane. O le alofa i le uso. Mai tusa pete fai mei te alofa i le atua, a e ita i lo uso. O le pepelo. It's a liar. If you say that you love God, but you hate your brother. No, it's a no. Il tu spaia. Mai e le ftaui. Tau ngā alofa i le atua, toi alofa
I le istangata, your next door neighbor, your neighbor. O le uso, tua fine. So sesi tono le kalesia, so sesi tono nu, so sesi tono le ainga. O le alofa le ai te utala Yesu. O le alofa maalili ma le alofa. E te tauana maua le tangata I tono le kalesia, tono ainga, tono nu, o le meta o le alofa. Mawhanawhana, warm love. A o le alofa le ai whai tio me Yesu o maua le tangata o le kalesia ma koe fo ikua. O le alofa maalili. O le alofa maalili, e le o se alofa moni, e le o se alofa atotoa, e le o se alofa fatino, no pisa alofa, e le se alofa. Ai le ngata I lea, I le fatino ina ma le fatawa ina Yesu I le melea, o le alofa ua fulitua. O le alofa ua fulitua I le tua au te fo I le lolangi. Mele fa mai Yesu ua maa lili le alofa, o le mautupu, ua tia I le atua na alofa iai. A ua halu le tia Apollo, ua ave umalo na alofa le tia Apollo, uto fo I le lolangi. Ua halu ese le loto mai le atua. Ua le to e lofa I le atua. Ua le to e moni fo I ma le leisa maafutanga ma isi tangata. Ua I le misa. Ua le anga le vaa ma uso ma ainga. Le anga le vaa tonu nuu. Ua fai vaenga. Ua iei fe vai inga. Ua iei le ino. Aisea. Ua le ai se mawhanawhana ai ua maalili. O le mawhanawhana o le alofa. E umi. At last. Aisea e mawhanawhana. E te langona le feel comfortable. E te langona le fia aisea I listangata. Te mo sa ai ngai ko kere ka mo sitting room. Ma ngai o ma fang. Pe ngale ki ngal ko kele o se ai ko kele se nu ko kele se kalesia ai a moni le lofa. Me ngai jo le lofa ma fana. That's what we call a warm love of God. And we share that love to one another. Istangata. E tupo I fo le ma fana le. Ma lili o le alofa. Walu ese mai le mafutanga sa iei ma le atua. Walu ese mai le atua ai ua toe luatu I le lololangi. Walu ese mai ma le mafutanga ma ainga mtangata sa ala talata iai ai walu atu e fai lona lava loto. E pei o le wii na alu ese mai lon tama. Wa motusia le mafana o le mafutanga. Ia. Na fa mawhanawhana lo e pua avane lau vavane alau whasauso. Fa mawhanawhana lo e pua malangona le manongi le anga o le mela iai. Toi mana tua lo le mawhanawhana o le whatawhata o lonta maa. Au ina whatau I le nā tala. Ele o se mea morning tupu. O le tala whawhata oto. O le tala whawhangongo Yesu na whai. Au lo whatau I le atua. Sa mau el tangata. Sa ila mawhtanga. A tonu whamairi se whatau I le teimi o atamu. Ma le atua sa mawhanawhana le mawhtanga ai nā lu ese roa atamu mo le atua mo tusia loa au tātou la leo whai masui o atamu au ai ele I toi fo I atamu le atua au tātou leo o meritala le lei o le ale mea tātou I taunu whai we are the prodigal son tātou o le wii ki nganga ko longa ko a whainga le angsala atamu ai tātou I toi fo ia I le atua mo le salamo talia leo tātou le tua. O mena mai le tua ia joe, au mai le ofu tala loa o le ami o tonu. Au mai le mama e toe whafou o le whiangainga. Au mai le lalisimea, mai se vai, whase el tama lea o le vanalo lo atali ina le loa na oti, a le wola me toe maua. Le alo ingo se vai, sa polonga o ie le lolangi. E se elo tangata I se vai tono Palestina, elo se polonga. Ai whea loa elo tangata e ring se vai, o le polonga. A koe reinstate o koe whai se vai sa leo to e mai lo atari sa polonga I le ang sale lolangi, a leo to e mai. Whamai lo to ina. Toli, I ola ia lea mai se manu sili o na le lei mai tua I le whanganga. Mai se manu peti le lei, the best
out of 4 killed, and let us celebrate. Let us feast. Why? Because my son was lost and now he's found. He was dead, but now he's alive again. It's a special occasion. It's a special occasion. O se me matuata ua ile atua. Ia le tangata ang sala e toi fo'i mai a te ia. It's very special ile atua. Tangata e fo'i mai a te ia. Ile ngā le fo'i mai au fo'i mausala mo. A tātou wa ai i se tasi o vaenga o whailonga o aso mulmuli usum tua wa whine wha maoni ai mea tātou talanoa. E lesi whailonga o lo ta ua e la apostolo Paulo lua te Saloniam tau pue lua whai pue tolu. O le whailonga e tau o le te tea ese, wha Bretania o le apostasy, o le te tea ese. Wha pelon whaitawina. Awani wha seina se tasi atu tau stong fiti e tasi awa e le o mai le naso. Se ia mwai ona tau nu o le te tea ese, ma ia whaalia mai ele tangata o le angasala, o ia o le tangata o le malaia. Rebellion or falling away. O le sile whailonga o le e whapipii mai anga e le tātou mta upu le talanoai. O le sile mene talanoai Paulo. E lua te Salonia. Awani au tau pole i le pisa o tangata i le aso le li, ma le aso e fio mai Yesu whamai. Ba ai mei o le te ese. E mua mai le te ese. Apostasy will precede the coming back of Jesus, of our Lord Jesus. E le ngata e precede ai mawava ai anga i le toe fio mai Yesu. Ai el mena fe mai Paulo. Tu te wa ia lo meia, tu lola ia lea. Wa sau le tangata o le atali o le angasala. Le atali o le amio leanga. O ai, o le manu fe ai le tatu te wa vai ati ai. Pe a avel si tianga le kale sia Yesu. O le tete ese. Ala le wingo le me o le tete ese. O le wingo le tete ese e usum tu va fere ne fiafi. O tangata ua toyo ese mai to tonu le fatu tuanga. Mai tonu le kale sia. Toi fo'i i la tau i le lololangi. Toi fo'i fai le amio leanga. Toi fo'i fai le angsala. Ai tuu le atua. Le winga ngā o le whailonga le o le tete ese, o le apostasy, le winga o tangata, o le kalesia, po o tangata tonu le kalesia, sa fia i le tua. Ai ono o mātango fia mai le lololangi. O toi fo'i lo e toi wha mumua, tili le amio le anga lai tu mai le lololangi, lai mumu mai le lololangi. E abundant e tangata lo la tau wha tua. Pe o ese mai pe folele o tu la fa i e tangata ia le fa tua. Ai foi e fai tu ina naunga o le lalolangi. So fai taua tua ia le si lea on tātou me ia tuailea. Mai a tāua ya tātou tāua tele o le mene o le tu mauleli. Aua le fo ingofie tua le langa fa le nganga. Ale lua pe te lua lona mata upu e lua. Fa tau tangata sai tu tonu. A u toyo ese. Toyo ese mai toyo fo ese. A so fai tau momoa tuol mo multi mo teo lo mta upu e fa. Fa mai o lo tau tino mai ele nganga e toyo ese nisi mai fa tua i tau sanga amuli. Tau sanga amuli ni tatu te iai. La tau te wha longo i nganga tau wha se sema mtau po te moni. Nā tonua, toyo ese mai fa tua. E wha longo lai le lua pe te lolo na mtau upu e lua. Pai po e lua sifulu e o le lua sifulu ma le lua. A pelo na whaita wina. Awa a whaina la tau so sola ai mea leanga le lololangi. Ina ua i lo le leo le lii o le whaola leo Yesu ke viso.
Ai toe whaalave laveina, ma to I lalo I la tau I nā mea. O na tele ai lea o le leanga o lo la tau I unga I lo le amtanga. Mai whamailu po le apostolo pau. A whaina la tau loa na la tau sa o loto mai le lo langi na o ese mai ai o mai le tua. A o lela o toe whaalave laveina. Po o lea ua toe whao so soina ma toe to sina I mea le lo langi. Ma toe fo I tua. Whamailea. Wa sili ai la le leanga o le unga na I lo le amtanga. Mai ona tele ai leo le leanga o lo la tui unga na I lo le amtanga. Wai po lusu maltasi. Awa ele lei pe ana la tau lei loa le ala o le ami utono. Ai leanga ina ua la tui loa. Ma toe li liu ese I le polo inga pa ia satu ina mai ia te la tau. Mai sa sili pe anta tau lei loa le wha o le tanga le tua. Sa sili pe anta tau lei loa le tua. Ta sili pe anta tau lei loa le tala le lei. Ai sa kako mai fia mtato sa loto mtato. Fia ai. Au tatu toi fo yesi. Mai la ia leo le fai po lusu ma le lua. Listen. A ua tau nuu ia te ila tau le upu whaata oto ua toi fo I le uli. O le upu le uli vane la wala whafonga. O le maile. O le maile. Upu tu sao. Ua toi fo I le uli I lona lava pua inga. I le malea. O le puaa. Na fata eleina ua toi foi o ia ta fili I le palpala. Tangata nei lole matango fio le tua. A ua toi foi I le amio leanga. Whamailea. E peia o le taifau. Ua toi foi a I ona pua inga masongisongi ai I ama. Toi ai, tango ai, te tu loa. E matau tia upo le apostolo Petero. Pa mai e pei foi o le pua, o le metua lo. Ta fili il palpala, saula ia lea mama. Ano na uma na mama e sina taimi, toi foi le leia I le mea na lo palai, ma toi ta vale ai. O fea, o le angsala I le amio leanga, ma le amio leanga I le lalo langi. Tu ina naunga ma mea leanga uma. O le o langa sa tātou ma sani on tātou iai. Wale aise lofa moni usum tu a fine. Sa ye mo mo tu tonu o maftanga. Ya mi se voisi o tātou tu nu o Samoa. Dele ngata o tangata teito tasi, o whaalapo pitonga, o kulupu, tele le whiainai, tele vai hai, tele o whaalapo pitonga, ma kulupu me ua pena, ua whaivama. Oka. Tension can turn into conflicts, and conflicts can turn into hatred. E veanga I mea lai ki me whae aua, yele whese se inga, whikenga inga. E umai aranga, wei ua, wei mara ingo, wale koe fia vai lesi vaenga. Wo whi vai. Stau ia leo le upulan tauta noa I le whaelonga mo moi, taua ma misa, na, ele ngā whanga ma meo, lo keki e whi avea I solo ia, I Iran ma Amerika, le ai, mwhai fo na tupu I tono maftanga. Tupu I tono maftanga ma kulupu society. O le ala se la pta inga mo I tātou. Anga il whaati tele la meo leanga. Tātou wa ai el tele o teimi nei usum tu wa fine. Auni ngalo ya tau. Ya di tātou. E tupu tele lava la meo leanga ma leanga sale la lagi. E tupu. E sa ala asua ma lia la meo leanga I tangata. Tangata sa mātango fie le ola wha leanga sa iai. Sa alolo fai le tua. A o lea ua. Te a ese. Fai le tu ina naunga o le langi. A oa mai oe. Oa mai I tātou. O le tangata e tu maum on sai. O ia lea e wha o leina. E pe ona whai mai e Jesu le whai upo e suma le toru. Whai upo anai so oa I mta upo e suma le wha. A o le e tu mau se ia o le ngā taanga. E wha o leina o ia. O le tau te pisa le wha o leina le teimi nei. Wha o leina. Ai te lo le wha o leina e count. Te lo le wha o leina e whaitawina. O le whai atu leo Jesu ia te oi lumo o lona malo. O le whai tu toa o lona malo.
le au na le ia mo le fa mauni ulu fale mai e le fia lo wali ola fa mai o le tu mausi o ngā tanga e fa o leina o ai pisa le tangata o fa o leina o fa no fowina o sui mana ia umana mea they are all great e kako pisa i mea ia tātou te ia te milei ma me o tātou whaia ma tātou tau mwhai le se me le anga il tau whai le ai a whai ai le tini i le teimi e whao leina moni e altangata whao whali le malo ke riso ona mau leo me o mau suntu wa fini whatusa mai e Yesu i aso nei tātou te i aso noa na iei na ele ta upu lava lea le tātou tal noa i whai upu e tolu ono e o le fast food e o tolu iba na e whamai e Yesu e pei o aso noa aso muli ma aso e ngatai e aso noa whai mai na ole a ai ma whaavanga a ai ma whaavanga te loa o le fornication na e whaatata o le mio leanga pole le tu mulilua mo le tu whaitaanga na e tau tala mai ai me umana nu tupu le teimi o noa o le a ai na iei e le na le ai fo i e lunga lau mo me o whai ngā poula o whai ngā paki o whai ngā siva o mea uma e a fia ile ang sala ma me uma whapena a ai ma whaavanga a ai ma whaavanga feasting and fornication o lono winga o mei e tau no tātou loa tātou so sola e se ai ma tala ma o tātou wa ai a ngai i le tāua meo e ai ma o ai whailonga i ono tātou so sola e se lea o le si whailonga tātou fia pa ai e le fiafi o le toi whatula i mo Israel the rebirth of Israel the nation of God Fai tolu lua tolu na whamai iau tau loa mai tauina le whata oto le mati pe a whata a tupu on ta tupu. Matala mai o na lau tau te loa ai wala talata mai ni tau sanga vevela. E whapea foi o tau pe a o tau loa o ia mea uma o le mati o Israelu tau te loa ai wala talata o ia. Ua I whai to toa lava lona toia fio mai. Mai lava I le whenga tua il tusia te nome mta apu tol se fulu. Fe mo moe o le lima. Ia po le mta apu a toa alna. Na e toi wha mtaltala mai ai au ili mai ai me ta o le whenga wha Palestina. Whenga lea na tautala ile tua ya Abrahamo. A o lea na mamoli mai pe na wha tino ma wha tauluina ili teimi o Mose. Ai sa Mose le la alu e ave le nuu lea. Ai o le nuu lea mai ai kupito ai Israelu le la ave le nuu lea Palestina nuu o le tua o Israelu le fai ngō Palestina a le whengainga lea e whamtala mai ei o le whengainga ta o le the Palestinian Covenant o le whengainga e whaatatau I lau whanua monia na ave ya Abramo lau whanua o le nuu o le tua o Israelu na i ngā te utele nome ai feitau ia le tau matosfu e toe fa fo I mai le tuolo na nu walo ia fo I la le profeta Eskelu le meo le atupu ya Israelu ya so mulmuli ai le toe fio mai Yesu na ile Eskelu tolu fa mai upu na e na fa upu e fa mai e fa ia fo ilo nu o lo va pe ona feta le mai o le li o Jehova fa auta o le a aveina e le fa nunga Israelu mai nu ese o le ala to wo iai ma o fa poto ina mai la to ai le tu ma le tu ma o au mai la to I lo la to lava lau ele sai lo Ezekielu le fa linga ia I lunga ole mutu ole vai tafe po le vai Babilonia ai lo ai le fa linga I le nu o Israelu me ole au ya Israelu lumanai fa tau ya Israelu o le whaalinga e whaatau I ponga iwi mamango. Mai o le atu e whaatuina mai tuunga mau. E toi o mai whaatasi ai o ponga iwi, ma toi whaasoina I tino ma ano, ma toi mau ai le maa nava ola mai le nganga o le atua. A lo whaatau ia Israel. Isa,
sa ta apele nu o le tua. Mai ale ti a fitse fulu e o mai lava ili te siva whāwalo. Sa ta ape, tu ti a feiva se lau, tu ti a o le a feiva se lau tau sangang ta apele nu o le tua. Fa ta ape e le tua, o nofo sole lau langi. A le ua, to e o le teime to e wha poto putu i nai. Punga iwi mamangu sa ve Israel o se nuu sa le eise ola. A le ua matana to e ngase se le nuu o le tua e o mai lama le teime nei. Since 1948, the reinstate of the nation of God. To e wha tula i mai Israelu. Manatu ai tele o skola tu spaia, o se whailonga lea. O Israelu le teime nei, o se whailonga e sili o na manino mataua. I le whaataunuina leo folfolanga, o le whai ungo pol kalame le tua, i le lolangi. Amen. Na. O Israelu la, usum tu wafini. O le mati. O le mati le ua. Nena ufaita wina. E tu tongo mai o na la. E leo ni fua, not fruits. A tu tongo mai na, o le ata tupu mai o na lau. I o na oso mai lo leo lau. Te mi tonu lava o le spring. Tu titi tatu o atu le spring. Se tema Oktober, November, vai temi o le spring, vai temi tonu ana o le soifuanga whale nganga le tatu te iai. Ua lata mai le tau vevela. Mai te vai aloa ua matua mātala tala ma ua iloa mai fo i mafua le matinga i lolea. Wo o mai lana selselenga. Ai fa mai la. Ai vai a mea ia i tā tupu ma lau o le mati wa mata onto i tā tupu mai. Na i lolea. Ua lata mai le taimi le matua fua ai le mati. Le ringa o le taimi o le sama. So the harvest is near. It's coming. Our signs ia o le mati. Mea tātou te vai ai, ai maise Israel, wale o le tautu e tātou tupu mai o le nu o le tua, matana fua mai, matana tu e tau lau siusi mai o na lau. Il tausanga tasiva whāwalu, ta ape ele nu o le tua na a leono, se lau lima se fulu afe, tangata sai ei tu tonu i uteia. Ai o mai ili tausanga e lua afe, lua se fulu wha, po le lua tausanga te luai. Ua fitu tesi male valu miliona tangata i uteia o lau ano nofo i tutonu o lau ele o Israelu. Aisa, o le whianginga lea wha Palestina i lau ele ngata e koe rikava tangata, te mai tangata mo le malo ke riso le, ta pena e mo le malo ke riso i le afe tausanga o le millenniuma. Ai tu e maua e mua lava ona maua lo lātou lau ele. Nā lau alata ele valu miliona ele teimil nei, le ropo who knows, le ropo aisa, o la lava ele ngata o lau tu e whanau. Tā tupu le mati. O la lava e fo i ale nu. Teimil nei o le piliota e ta o le regathering o le nu o le tua. Tu e fo i. Whatau nu wa ele teu te nome lea na whai atua e mtapu tolus fulu, tu e wha poto ina mai ele tua, mai lea nuu, ma lea nuu. I lea matamatangi, ma lea matamatangi. Tu e whafoi e le tua. Aina whafoi ia? Fue whafoi ia e le tua. Na uma le tau alo na lua langi le te siva whaalima, ai te te i tangata. Ua tali le tusi tarusanga po le application al tangata ngia Palfoot o le secretary ale UN, Nat Britania. Avel tarsanga. Ai talia i le United Nations. O le tarsanga ina ia toi whatulai, toi recognize Israel o se malo, o wa mga leise fua, leise malo. Pule e wha solo a koi malo, o i fo yo Mosalemi, le nate mi umi, afe, malu se lau, mon tupu tau sang, koi ki afe iwa se lau, tau sang. Nau ese ele na sasai ele tuolon nu. Alela o toi fo ia le nu o le tua, toi fo ia. Ma o nei mea tu tupu le teimil nei tono Israelu ma kasa. Se te teitai fo isi teimil no lo ta lo fo ita maiti ma tinama tangata innocent people. Ae matua e o tatu le malama i por kalame le tu. Awa lenga lue le tua, God is working right now.
I lea, I le toe whaapoto i no whanua o le nuu. Whanua. The estate. God is doing something today, working through many ways. Ina ia toe maua mai whanua. Tasi iwa ono fitu, e ui lava o le tasi iwa whavalunga reinstate a ia Israel. Al tele iu whanua ele o ele pule a Israel. Ai ele tau ana tupu le tasi iwa ono fitu. Nai whai ngō le 6 days war. Na tau ai ngā isala elua, de isi Amerika le aia masisi anga psosoangi a Israel. E ono i aso na whai ai. Ai ono fo ia tunu umano losia o na tua o ia tunu umano solemi, Mosalemi. Na tau ma Israel, na ala na tau. O no whanua. Nā mena tupu, suipi ai nā Israel. To e maua i Israel le te le isi whanua le o ma le teimi ngei West Bank o ele ngō isi le haitinga o ngalo ia tau le ngō le tele o vahi mea po lau ele na to e maua ma Israel. O no le tau le nā le te siwa o na fitu. Aisa, o ngā e fua le mati. E o mai la le teimi nei. Keep an eye on Israel. Va ai matato va ai ele nu o le tua le te mil nei. Esa o isa la ero le mati. Fa mai hose le iwa fa mta po iwa fa sul sa o maua Israel e peo se fui vini le vao. Na o iloa o na matua e pei o lua i mati le mati e fato a fua mai. O Israel la. Tau tala le mati. Tau tala ia Israel. Tau tala le vini. Tau tala ia Israel. Sa iloa la ele au profeta, e mese la fo Yeremia. Yeremia mta au pelusu malfana i ele tala. Na iloa na faari me ele tua ia Yeremia. E longo atu Israel. O le whanua. Po o le mele i Israel. Fa mai na iloa i ele tua o mati le lei. Ma mati leanga. Fa mai lea. Na te toe au mai mati le lei. E to to ina, pa fai tau ele fai mo mua mal fai pulua o le ono mta pu Yeremia lusu mal fa. Na te toi au maia mati le lei. Maia to to ina e to tonu o Israel. Mai fai maila le fa punga mulmuli. E le ma fai ona toe lia ina. Nobody can uproot it again. Ele mfai sisi nkoe sei. Aisa le atu toe le tua Israelu yona lava lau whanua ma whaatali e loina le fio mai o Yesu e whaatau nuu por kalame le tua e ala lea i le malo e la vea ina i ele ngate la vea ina i Yesu le malo tangata Israelu la vea i le tinu to la vea i le nganga tau i amaketo ina foi o le ata pena i loa le nuu o le tua. Mo le malo o keriso. Mo le afite usanga. Ua maua i mala manoa nu ese i teimi o le alofa tu. Noa le tātou te iai. Tātou te ulufale ai manu e le ito e li liu le tua i lona nuu. Le mo le tātou a manoa le te mil nei. Ese la le tā ua usumtu a fene. Aua. Tātou wa ai a Israel le te mil nei. Tā hua awane in misia i tātou le whailonga lea, le sainea, Israel o le mati, o lea e tutongo mai le teimi nei, o lea lava i tātupu, e maalosi, e iei ale teimi e matu, wā maalosi e, o le teimi o le selenga, the fullness, harvest of the nation of God, le nu o le tua. A o hala ni mea, whai o le tātou vaenga i le mati, ia Israel. Ani mea lo pupuni ai po pongi sa ai. What are some of the things that blinded us from sighting, from looking and take notice? Ani mea pupuni ai o tātou mata mai le iloa. Mai le iloa atu o le mati le po Israel. Mua o le loto le teltonu, loto a amu, loto faitio, le malamalama. Pe ona i mea na,
Ma le tele o le whaalu o tātou teimi e wha mua i si mea. A ua tātou le iloa ai le tā tupu mai o la o le nuu o le atua, le mati. Ma oso mai lau o le mati o Israelu lea. But we are so occupied. We're occupied, we're so engaged in the things of the world. Daily life. Taimi o le tele o le o langa mara soi fuanga o tele mea e ave e o tātou mata a o tātou lewa ai i perfitanga mawalo anga o le tuspa ia. Ma le moni o mea e tulai mai. Ma mea lo tutupu mai e tau ono tātou wa ai ai. Ma o tātou tā pena loa, sauni, tā pena. Wha sao. Mantua tātou upu e tolu na amata mai ai. Tā pena. Preparation. Reformation. And faith, hold on to your faith. Amen. Tātou se atu lea i le sia tātou whailonga. Nā tātou me ianga il tu se tānielu. Tāu pe sulua lo i el whaiupu e whā. A oe tānielu e ia e pupuni o ia upu. Ma wha mau whailonga le tusi se i o na pō o le unga. Aso nei tātou te pō le unga. The last days il wha Britannia. Wha mai e whetau whetuli ai tanga te tō tele, tupu tele foi le malam. O le whailonga lea, o te whaingo ina wapea. O le tupu o le atamai. The rapid increase of knowledge. Lang o le mai i, mai tani elu. A ua e loa le whaalinga, mai na e tango le tusi. E le ngate tapuni, a to e sil, tapuni le tusi. Na e tango la ia le fusi. Wha mau whailuinga ngale upu wha mau whailonga. Mai tapuni ia upu, ma wha mau whailonga le tusi. Until the last days. Se ia i ona pō o le unga. O na pō lau le unga le tātou te ai. Me ko last days. Mai ai le aso le Pentecoso. Na fio mai le nganga i o mai o na pō ni tātou te me it ka o last days. But especially this time that we are living, taming ei. Tātou te loa. Ia, wa uma le lua fe tau sanga talu mai le Pentecost. So we must be getting very, very close to the conclusion, to the finish of everything. Who knows? Ai whai maila, se ia ho i ona pō o le unga. A ho la i ona pō le unga. Lono winga e wha, se i ho anti o lono winga, a ho i ona pō le unga, ngai lo lea. O le mele o le atupu. O mei e tusi tu tonu o le tusi lea, e lei loa o el teimi lei tani elu. Sorry, Dan. That is not for you, not for your business. So please don't ask questions, just close and seal. Nanga o mea e le fitaui mo o el teimi lei. It's too early for you, Dan. O mea mo teimi ngai tatu te o lai. O la le mele tau te vai el te mi tatu te olai. Oka le tupu o le meo le poto. I mean, not poto, not wisdom. Al meo le malama. Tau tia. Tau tia le tupu tele. O le malama ma le poto. A mata mai teimi o le tangatangi o Alessana le sili. Le mele tau o le ata mai wha scientisi. Whai ei mea o mao mo vai fitu o le biology mea ma le lelo langi ngai tātou te o lai sumtu whawhine o le alawa kako ki o le lelo langi wha eleni o mea o universite o a onga o so sa ieke ele o se mea Roma langa o Roma i o le ua mea a o le tae o mea temingi le alawa e fo i influence tātou i le atamai ma le poto fa fo mai poto fa sa inkisi o me o mai nga saule ata mai le temio elen o le temio elen
Le tātou te ilo. O le tātou te ola le te mil nei le mea o le atamai le waiai, le poto, le pentala, le mafufau, o mea innovate tangata, fai le mea ma le mea. Amen. Fausia o mea su fa scientisi ma le poto salalau. O aso nei, te fiolai. O fa mawina, fa te si ma le 5 piliona tangata, malanga I vaalele I tausanga te tasi. E matau lia foi tangata no foi le lau le te minei valu te si mal tolu piliona. People on earth. O le whai numera o tangata ua enta I mo meo computer ua 5.8 whaongaina internet. Ringo le almost full valu pasene o tangata o lolang. Whaongaina ia le internet aisa. Ona o le poto. E ofo, o le computer leo ke laptop leo sa whaasanga mai o luma. Wapenga voe le fionga ya teito. O le ata mai o tangata. Aka. O lau mo pili. O le ata mai o tangata. Aso yung al kel fongi bili. Voe le whaka bili lo lima asonge. O le lupo la lisi mere la so me mo le telefoni. Aisa. E grow le ata mai. I le lalolangi. O som to fa fine. Amen. Ya. Kele o ngi me fo. Sau fo le AI system le sau. Oka. Kiri ele sao male malama o le lalolangi. O som to fa fine. Mika kia. Oso ia. E ama ko pe o senturi sur fitu anga sur valu pe o sao lalolangi fa kusen mo sol fangua. E mo e alu la koe. Ya saule senturi fulu valu ya pe sao ala lo train ma lo cavale saule senturi luse fulu ya le valele wa makanga wo mala senturi le ka ko ye so le ole lo ke kil ole lo ke kil le sao me lo fa kun me le fast ole lo langi le sao le so ifuanga le tatu ti ai ole sao le so ifuanga le tau tala mai ele maulen tatu feitauina ile me tau o le fetau fetulia I o tangata e to tele mai tupu tele le amio leanga tupu le malam lama ma le fetau fetulia I o tangata increase knowledge and movement ngai o tangata e fai lo mai ai o le lo langi nei u tatu oi o le lo langi sa ili tanga tele ata mai malam lama wa tupu tele ai te loe ala na sa ili tele tangata po le ale me moni ele ngate sa ili le ale me moni a oye sao a oye le leila na me innovate lana me fai mo le me phone te faia tele ai mea e fai. O le sila mere tatu te iloa, ili sao tele, nanga le fai mai fetau fitulia I tangata, mai lea mea, ma lea mea. Te longa te utala ili ma. Ona o le poto ma lea ta mai faa le langi le wai ai. Oso ia sa leini va alele. Oso ia nga o le va ai alu lalo. Em fai ingfe mal nga I mai lea land, nga I lea land, inland nga I lea atunu. Al mele wai ai. O va alele pela no foi tawina mai lunga le fa maunga le ele ma fa te si ma le 5 piliona tangata e malanga I va alele I te usanga te tasi could be more mo kele mo ngaka o fa ngofia ngana ku ile mea I sa o fa ngofia sa o va alele ne poto tangata malama tele o le travel tele o tangata fe malanga ai sau ile mea aisa le fai mai e fetau fetulia ele ngata la fetau fetulia I tangata I to tele ele o tala la tau fetuli vai al me le feo se malanga ai le ngata ele e fe malanga I o e ta fa o istangata e ala na feo e fe malanga ai ono le sa I linga lava po le hale me sao o le hale me tonu e alanga o tangata I le masina e langa o tangata I lunga I le bate te ama sue sa ili investigate find out what is right and what is real malale me moni amen le malam lamo tangata sa le lo te ngisi le masina
sa le lo ke ngisi si pangi ala le melo ye se pe ala fe ia ku sa mo le mele ye kaka o fai malanga o ye malanga wo kai kolu masinga yo le poto le wo ye mo kia ana fa tele mai il fai ungol sentui lu se fulu anga il sentui lu ful tasi le ta tu el temingi melang o fe tu sentui lu tasi le ta tu te ye o sa ala lo langi ngi mo so fuanga mal me uma pe o le olo kiki fe o lo le alo valele o ai ma sau ma o le alo lo kiki ile alo valele e ka ko ke le lo pe si me si le ku sa ngai lo kiki le la sa uli si senturi pe fa yo el tato so fuanga senturi lu sullo to ese la o zum to va fene le ta o tele ai tato va vai o tupu tele le atamai le atamai foi le o tele na leanga ai tangata o tele na leanga ai le lalolangi le atamai le ele leile atamai don't take me wrong ele leile atamai langa o le atamai e fae ai na ai tangata ala na tuli tato whana ue o le aonga e maua le poto maua le lumanai ai tilo o le atamai lea ua destroying o le tele o tangata langa ua maua le atamai a sona whawhitauli o le se poto e awa nei ngalo na ole solo mona i le atua e a mai le loto matala peana uta ole vaso le tene ai tango i le atua au mai e malipoto langa au mai ngā le loto matala if God only present only the discerning heart then Solomon is going to be in trouble but God knows has to be balanced kamu whapalengi le mea e a mai le discerning a mai le understanding, mai le knowledge, ai awang e misil poko, mai lo le tua. Ia ona ua e ole mai a ja, ua ele ole mai le ola tului, ua ele ole mai a ja, ule tamawa ainga, ua ele ole mai a ja, ile a fo, ile mamalu, o lela. Au te avatua ia te oe le loto poto, male loto matala. O le mea lai ua kupu ule. Me fora le ua fale kongo i Samoa. O ngā ua vilvil ka ia ngaka i e longa poko. Ma longa anta mai. A ua ngalo le atua. Ua ngalo le poto mai le atua. Alo ale tangata i lona anta mai. La knowledge. A whae a ina le tangata ono le mengia le knowledge. Ai maua le loto wha maulalo. Oka. Te loa. E a tele ona whae a ina le atua. Ai a wha maua lunga i le poto ma le anta mai lea. Ia e teilo, e palasi mai lalo pala i leivane lau whaafunga. E palasi langa e, masenga ufai ele proverb lea. If God promotes you, nobody can demote you. But if you try to promote you, then God is going to demote you. Atong whaile tangata e ave a ia lunga. Onga lok fefeke man wha mo lunga male, whavisiri. Como faya oe pusa oe e lunga. Nga kango mailo le atua. O omio i lalo. Ai a tango le atua e ave lunga le tangata. Po o ai al tangata. E tau mawhai toso i lalo. E le mwhai langa o le atua, o le promotion na le atua. Ai a whai la e demote tato e le atua. Kako ki pala i laila vane ala whafunga. E palasi mea. Paku salalau uma e ja langa ua wa mele tu fa maulunga wa for salalau ne pkanisa le ngai pa ai mo povi ku kupu ful kingo ai ma manu ai sa mo fa maulunga e fa tu le tu le wa tu ya to el tama ai nga mal malu ona o fa ngai na o esa salo no ai uma sa ko inga i lumo longa palace le ka ma o ka pele o auenga wa vai la va ve ke lo fa monu ele o auenga ga o fair ngei ma lo kele i lo malu mo lo mo ka kia fa ngo lo le tua me lo le tua ia wifi unga ia le tua la lo su aku ka ko ka mo nepkanes la mo ia ma ia wa ka ngi mai povi ai o ma mai nepkanes ai tua asa fa mo lunga apena umal mele wela lang tupule tamai tupule lo
wale iloa e tangata le tua, wa ngalo e tangata le tua, wale iloa e tangata ava i le tua. Ma nei e o upu le tua na whai atu ia malaki, e whai atu lana whisiri lona nu. E zia, wo mai o staulanga, wale iloa e o staulanga ma tai o Israel. Po ai le tua. Wa avea le vi inga, ma le atamai, ma le mamalu, ma mea wa whaade ne e tangata le o staulanga, ma mea wa pai e le uri e whaile lato ngā luenga, o le siaki le lei o manu e ave le taulanga i le tua, siaki pe le o ngi me, po ngi me leanga, po ngi me, ale me, wo mai a tangata, le uli ia, kau kule mamoe le whenga o lato ngā luenga o le wha maoni, o mai a mai, pas, ya, ave, kulonga le whaka, asa ule tua wha mai le a malaki whai atu le nu, o whea ni o wava. Where are my respect? Don't I deserve an honor and respect from my own people? Wa vaku le mamalu wa vatu i elta mau ainga wa vatu i tūlanga ma tō whinga o staulanga me uma whapena. A ole whai whalele esa, e steimi whapenga i tātou Samoa, wa kele le ka mai, kele me wa sa ilo ona le tua, sa ilo whai taulanga ave le kale sia, ave le whai whiau, ave le sfulua i whai mea uma whalengang. Aino ona maua o mea o le tino, o ngā maua o tō whinga ma tūlanga ma mea o le langi nei, ngalo le tua. Le whai ngā ale whai alau taulanga, ale whai alau sfulua i po a me whai a, i ngoe tau e le lotu ma le lotu ala tō whai ngā fua i tono e kale sia. E el teimi wa ele whai ai, ai whai mai le tua i a toe, sole, o whea ni o waba. So mai leo le tua i a malaki. O whea ni uawa mai o tangata. Mai leo le tua, wau tau au mai a mea mamai. O manu pā e. E whai mai e li taulanga e a tau. O whea ni uawa. Ia, le iloro la os kaulanga ngofsile ku e malaki. Aisa sao le le tua. Aisa tele la tamai, tele le poto. Wale ava i le tua. Usom tu whawhine, tā ua tele, lo tātou wawa i le tua. E imana isi whailonga o le toi whio mai sue pe o le alu o le tala le lei, ngai le whai pa sur wha. Mai a tātou tala, i atu le ni tala le lei o le malo i tuli manu uma o le langi, le tupu le teimil nei. It's happening. Le o misionare, le o tangata e tala i le tala le lei. Lisi le whailonga le o tele lei e teimil nei. O le tala inga o le tala lei. Na amata mai al au apostol. E o mai lava e tātou o tātou o lo whaua wina. Ma ua velea. Ma whaai longa e matuai loa ma tiltila. Le lato le fio mai isu. O naisa, wa alu la tol tala lei. A tono e tele alu, ai te fsoswani il au missionare. E o le alu ale media le terminal technology. Whaonga le tua technology le malam-lama ma le poto. Pea no vet, o le poto, malam-lama. O le poto mai le tua. O le tua no whaia computer, o le tua no whaia sakelike, o le tua ngā lenga mo whaia na e whaia tu lau launga i ai whaalongo mai Amerika. Mea le tua. Au sana ponga. Ngā whaia le tua mei o technology, ma mei o Facebook, mei o mo whapena e aveila na tala le lei. So le o whai ma me whai ka kala i tangata. O whai ma me misa ai ka ngaka Samoa. YouTube o hafoi o mea umaia. Mea umaia available te mi nei usum tua fine. O le poto me le tamai na avele tua le tangata e whai e isa whao ngā mo lan tala le lei. E o oi i tangata ia mosalemi o ai me pongisa e aluatu ai le upo le tua. Nenga e se lo fie whao ngā mea ia i launga. Te launga mai lo fale, te launga mai lo pulela. A le whaalongo mai i tangata i Australia, Samoa, Amerika, isa le whaonga nā le, whaonga te tau. Use it wisely and make it for the glory of God. Ia malesi, sa wanga o tangata Kirisiano. Nai sawa i nā ele, whai upo iba. Me sawa ina o tau e tuu o tau tangata i whale pui pui ma.
o lo sa waina ke usiano le taimi lei, o sa mtua whawhina, le sa waina ke usiano. E le opu ea mai e le media ma, vaenga i o le Fox ma, CNN, e le opu ea mai ale me tau no la tu whasa lau mai, e pu e mai la pisi, se tu lau, pu e mai me le me ke le la tu viewers. Ai te tau ngau e pu e mai misiongale, ma tangata ke usiano lai fasioti mai le mea o le tele ke usiano lai fioti mai, sa waina ono le tala lei, le sina whailonga, o le wei nei. Tala tu tato leina, o lau mai, ia whaunga, le tato sfuru ma le tolu minute le toi, ma waso so amano le teimi o fia walau mai le tato telefoni masani, tolu sti fitu, tasi lima, iwa tolu, sau tato walau momua, ta alofa. Ta alofa poni. Alfa Antonina. Yo, oia tamua le tato talo. Alo lava ya tina. Ia malo, hoi wha malo si tato por kalame, mo le atile anganga whaftai tele tu sora mata upu fone tu la le po, wha marama ina o fionga le atua. E moni ai le aise mea, e moni au saunoanga i mea u, le hui se mea o, fola mai le fionga le atua, e leo tau nuu peo na e fola ta ua i taimi uma tato mafuta, mo le atua i le anganga le whaftai poni, mo mea umara, ia o te hona e ta ua le poto, ia e moni au, nei mea umara nana mai nei mea o social media ma mea i o computer ia whaonga te tau. Ia pecha i la ua le whaonga te tau le poto na mai e le atua ua i ser me o whaonga. Whai te tala i tangata. Ia. Le anganga i o whawhtai e le whaititia e tato pulkalame e le vai aso ma le vai aso. E leli. Ia anga le atua sanga whakua pea. Le soifua lau le lau sunga ia wala wanei po kalame mana ia. Alo whaatu mo oe ma le hainga, whalitua ma le no whaalo. Ia, pia fo le sunga ia taito lo tu ma le foe. Ai manu ia toi tai mi ngā nuenga nei po to whaasa i fua poni. Ia, whaatei lau e teo tina Antonina, whaatei lau whaasoa mai, alo whaatu whailo i lewa i aso. Ia, whaasa i fua. Whaatalo fo le tātu walau, talo wha. Alofa la shunga fa fenga. Alofa, to le male au, wa mai o le doina. Le la voye. Ora va sia manguia, mai le di so fu mola. Ia leli. On me si di uma so vo me se ko finga. Antonina. Ia. E kusa uma koinga. Le sa ukala fa ya pa me wa okay. Ki fie kelo que fa longo. Le polkalame mai kauma ia malama se me ka ke malama mai la nganga le polkalame ka u fonki tai ile me nganga fa ma ka ngo ia ile o malama ile me awa ver ka ko polkalame ma la sa mai e fa la ke le malama mai do ma ngo sa nge ku sa ka ko fo longo fa ngi vai ka ia maru fa lo lava fa muele ko era sunga fa fenga inga fa muele fo ko mal ngo fa lo ya mai to lo ko kariwa ko ngai po wi nga maruru ya lo kom fa ya fa wa po kala me ngo fa mamla mango singa lo le ya o le so se ne ko le sunga fonki aftai et ol tomale au aftai lo fa so ma tango fie lango mai fo le tato ngā luenga. Ia, alofa tele atu, wha mnie le tua tui whelo i lewa i aso. Ia, ko wha ia soifua. Wha soifua. Fonki. Wa ta alofa le statu alau, ta alofa. Wa poni. Oi, te ta alofa ia kopu. Ia. Alo lava soifua ia tu. Ese era ngā kongi ka mo senga re, pa i vinge. Poni, ba, whafkairo sunga poni mole ka paso. Malama eu ko tau ko fa longo por ka ko a poka la me lava ya so i me va so ku ako ia so o mai i vai ya ore se ka malama ki le kuside le fa ringa ia a po ve o fa malama manga ia ma ko ki ko fa longo so o malama ko ke le malama
Amelanga le ri foi a kai kara I no foi fa mama manga kusiria. Ore fa ri o me la ku me o le o ku. Ele tu. Kai a pun ko. Ka mo fi so le. Aki fu ko kai. Ka ke lo ama ka ke lo ya. Ke ai foi meu ya ka ka ya me ai le ko. Monila. Da o mai nai Taranaki. O fa no solo foi anga mafanga. Kau ya na ko le ai se mo mo ya o fa no solo fa mafanga. Ma Da tiri fa se nei le mo. Ah? Nga ko quero que bom kai que bom pa o kai ro. Malo Jake. Ya poni kawasan sa ka polo ira mala ka polo le. Ya. So le vai la ye. Ya o ba ko que la au mo meanga e. Ese aso, pa tele la val mai. Ko po. Alo fetele atu ya am se wainga. Ja. God bless far. Ja, radio. Ja. Nej, målet no I dato minuti toi. Ja, wala o mai, wa le fo fai o I el dato ma engale o fai longa, ni ngalo ya to el ta o tele fai longa ye. Dato te ye ni vai temi. Na ta o le ta o tele. La woni o dato manatu o amonia. O le fat tau le tele o nei mea nga il fitu tau sanga leo Israel le vai samul muli le fitu tau sanga leo tau so ai o le wingo na fitu tau sanga ya tatou le tatu tolo le temingi a le tatu te pangatia tatu te va ai ya lo sa tatu wala talo Kalo pala usura pongi. Alo va oile sa no tui ya Ui. alo lo verso fu Ya, ese le mai por calame de fia piña la usura. taila Le melo falon ko ye de fu su ila falon ni por sau. Man ko po le bakisa ka usa ko yesu wa la malanga fu le. ya Tu ko makki le se ko fia u fia ka ma fale. Alo pa no ko ye de ba ye le makki le la usiri ka wa ile ya isa la. yo O le lau pano ngele wa kau bayo o le maki. Ke le penga e sa ngō lau pe me uro lai le maki na koe au mai pongo i sa lai we ngō po isia kungua. Wa e pia lau pano kunga le sa ngā lau sunga. Au ke me la kau feo lai le maki u kau fe ka kupu mai. Lo vinga la koe mai uma pongo i sa lai lu de ngō po ia. Ia mfa poto atu foi le nu o Israel wanga i o latou lava lau whanua. Tangata e ta apel lo lang. Ia vai le maanga i o lau maanga i a kele ngi po lau whanongo longo. O ko po pe o le maki pe ku e ri ale o bangi le por kala merko inga ale sunga o pe pe o le maki siringa ka o le maki le swa po lo ye swa po le o isa lai ya e o le kai ba po ko mai yo le ri le ma le se yo ia la o mai uma i le me la e o le maki la ka po ka ku mai le maki ya man ya ho ma ngai pa pe kai o ni wa mala mai po idea e wa le wa kau le wa la bang ko we lo pa lu ia America lo bunga de se mai sala e lo mo le mele ngi de spai ga sala le yo le pingo mo fere mere ya ngai le pa we ga pe sala e alo pa ko pa pe sala le pingo la ko mas mo pa pe lo wi ka si de va ngai sala e lo wa no kwa lo la ba ka ga o mai la mai si la le makira sala e le la ya ia ko kalma la mai fa te kai kere po ni fa te kere la mo po kala mengi piapi ia pa mo viene ko la sunga male mala inga ko men ko puhalo ko la mala nga ia le de ko wa wala apte tui apte le fa so mai le mo kere la sunga wa fo po kala mo le ko va so perde le po le ko ai mo vie kere la sunga mo ni va ya to apte alo fa fo i te fa le va ya so ya fa se fo so fo ta o fo ele sunga ya tui le fetu ina le Yesu le matil te mile no mai petani el fale o la salo e o le malu vai aso muli le ole so foi Yesu fa sa te o le so na free a le fetu ina le Yesu le mati e fa valo anga foi e fa te tau ya Israel e te matabli foi o le Israelu
sa tau no lantou taliaina Iesu o le lantou whaola o le Mesia mo i lantou o le lantou tupu leo le whaatali. Ai sau Iesu, na lantou te eina, lantou te le taliaina. Le lava la masalo pe to e lua pe to e tolu fo i aso alu Iesu le sa tau. I le taimi le ana fetu o le mati. A o le lava e te ea Israelu ia Iesu. Wa lantou le taliaina, le sau o le lantou Mesia, wa leva o na whaatali. O le sau nuanga la Iesu na whaile mati, e pei o lai whaile mati. A o lai ese ngangana whaavalo anga e whaatitau ia Israelu. Wa ele fua mai, you are barren, e pā oe, wa le aise manui o ia to e wa ele maua se fua. Wa le se fuata o to ia to esa. Wa e te eina low lava tupu. Ai lenga teilea. O le fo wa e sauni lava oe to e fa sa tauro. Ma to e fa sioti. Ia low lava Mesia na fatali. Le lava lana. Taria fo le vai aso lava le alena sa no a Iesu. Tangi Iesu ma silatu i Jerusalema fa mai. Talo faile a ai. Ai sa ui loli lei silfia le Iesu le mea le a o i le a ai lea. O le a faa tafu na ina e Roma istemi. Le lava lana tupu. Ne ngatala o Israelu o le mati. Le ana fitu o Iesu. Ai sa o le la o le mala ya Israelu. Le ana faa taunu ui tau faa taunu ina umane mea. I le ti a fitse fulu. Ina ua luatu le tai au e ngoia tito. Mai Roma. Mai Iesu sunu ina le ai. Na matauria o tolu sulu fitu na tau sanga talu na maliu Iesu. Wal ti a fitse fulu. Tolu sulu fitu tau sanga. Talu na maliu Iesu. Ai faa taunu ina. Mea ia na sau noa ia Iesu ele ngato le mati. Ai faa pena fo ile ai. Sunu le ai. Ta lepe i lalo le malu, ta lepe i lalo i pa, sunu le ai, alal me utupu ia Israelu, fata ape lo langi atoa. Lena uta ua, ta ape male na, lena no nofo solo i tuli manu le lo langi. Lena fato ato e faa e lava ina wa umali tawalo na lua lo langi le tasiva falima. Ai faa e. Follow faa e. Reinstate. Ina ua I oe whaatasi le United Nations mo na taitai uma. Toe avatu le stete o Israelu. Ma toe acknowledge lo na fua. Al mesa Israelu sa le se fua le se malo. A o inale na toe amatai na toe fotua ile mati. I ona tatupu. Tatou talo. Whaaftei tele le tua. Whaaftei te maa. Aftai lava I nei fiafi ma le amnoa ma tu tal noa ma fa soe la upu. Ma tu tal noa I nei vai aso e fia I le tua I whailonga. Ma tu vaia ma tu loai walata. Walata mai. Le ungo me uma walata lo tu e fio mai. Ma tu loa ma tel tonu le tua. Tele o tu la fo ina I ma tau. E whamanatu mai ma tau. E le ngata ina I o ma tau malam lama iai. Whalongo ma malam lama msu e atili. E mātou tā pena masauni, e peo na mātou a oina mai lau whiong pa ia I nei vai aso na mātou tano ai. Te talo whamanuia I au tangata, whamanuia le tua, ia I lātou uma na mātou whalongolongo ma mafuta nei fiafi. Ia I au manuia whale nganga, manuia le tino ia I lātou uma. Matatu nei si au o lava, I lau to e fio mai. Ia I au whamnianga ia I mātou. Whamanuia le tua nei au nanga, le tio Samoa, le ngata o le pulenga, a me se fo lau whainga luenga. Whamnia lau o one a te tolo tulai mai. Whamnuia ia I lato umo ngā lulue le nei au onanga. Ia o Yesu le nei pō, whaftei tele tama. Amen. Ia sa amor tato Paul Kramen la, tutu o lau penga le loto le nei fo ia song fua. E il wha moe ia o le a tato toe whiloi foi. A mata sisi a tato Paul Kramen a mata fau. I le vai as fau pe au li atu se ola masa malosi a nei taimi ia ola auto. Auna lei, Poni Fonoti, fa soifuia mo nei taimi. God bless you all.